Фонд будущее поколение туһунан тугу билэҕитий? Хас биирдии оҕо талааннаах. Мост в очень большую науку. Иитэн таһаарар ыччаппытын билэбит да билбэппит да. Оҕолорго биһи бары тэрээһиннэрбит барыта босхо. Бу дьоммут сэргэбит сүргэтэ көтөҕүллэн тардаһа тураллар олох. Хочу принести пользу обществу. Те средства, которые вкладывают в наш фонд, они должны работать во благо людей. Сүүс отуттан тахха объекты тутан Онон улахан махтал. Инники көлүөнэ отой аһаҕас буолуохтаах уонна туохтан даҕаны куттанар уохтаах. Здорово, доҕоттор! Фонд будущее поколение туһунан эһиги тугу билэҕитий? Мин эмиэ бастаан улаханнык тугу да билбэт этим. На слуху эрэ истэн билэр этим уонна фонд будущее поколение тугу үлэлиирин, кимнээхтэрин, туох сыаллаах-соруктаах тэритэтин олох билбэт этим. Ол туһунан интэриэһиргээн саҕалаатым уонна фонд будущее поколениелары кытта билсэн бараммын бу биэриини эһиэхэ устарга, кэпсииргэ сананныбыт. Ол курдук, кылгас историятыттан. 1992 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин саҥалыы тэрийиитэ саҕаламмыта. Ити сыл республика баайын сорох чааһын бэйэтин туһатыгар ылар кыахтаммыта. Россия президенэ Борис Ельцин анал пуонданы тэрийии туһунан дьаһалга илии баттаабыта. Ол кэнниттэн биһи бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ыйаах таһаарар. Ити курдук Саха сиригэр үүнэр көлүөнэ тус сыаллаах пуондатын Уһук Илиҥҥи региоҥҥа аан бастакыннан тэриллэр. Фонда социальнай эйгэни өйүүр уонна көмүскүүр, олохтоохтор үүнэллэригэр, сайдалларыгар кыаҕы биэрэр. Саха сирин бүтүннүү кини нэһилиэнньэтин харыстыыр аналлаах. Оччолорго маннык experience суоҕа, ол эбэтэр Россияҕа маннык фонданы тэрийии регионнарга олох суоҕа. Ол иһин буоллаҕына, анал экспертеры хомуйаллар уонна тас дойдуга үөрэттэри ыыталлар. Ол кэнниттэн 1990 сыллаахха атырдьах айын 23 күнүгэр Фонд будущих поколений үлэтин саҕалыыр. Ол туһунан киинэни эһиги көрөргүтүгэр ыҥырабыт. В 2020 году, когда мы разрабатывали нашу концепцию, мы долго обсуждали миссию нашего фонда, потому что изначально фонд много занимался строительством инфраструктуры, поэтому, казалось бы, мы были больше таким по содержанию фондом, который занимается инфраструктурой. Но сегодня вот нашей стратегии, стратегии социально-экономического развития республики, закреплено то, что к 1932 году мы должны стать республикой, где у нас самый такой конкурентоспособный на мировом уровне человеческий капитал. Ну и, соответственно, у нас получилась миссия, которая звучит таким образом. Формировать физический, духовный, интеллектуальный и творческий потенциал детей и молодежи, консолидируя усилия государства, бизнеса и общества во имя устойчивого развития республики, страны и мира. То есть мы реализуем множество интересных проектов, направленных на развитие нашей республики, на развитие прежде всего социальной сферы, на развитие наших ребят, молодежи, на создание условий для них. При этом мы это делаем за счет средств компаний, которые, ну, преимущественно недропользователи. Есть и другие компании, которые также жертвуют свои средства в наш фонд. Ну вот преимущественно недропользователи. Фонд республика социальнай сайдыытын бигэ тирэҕэ, уопсастыба бөҕө тулааһына буолар. Культураҕа, үөрэҕириигэ, спорка, доруобуйа харыстабылыгар көмө оҥорор. Биллэн турар, ону сайыннарарга объектар наадалар. Бу ыытыллыбыт үлэ инники көлүөнэ эт-хаан, өй-санаа өттүнэн сайдарыгар, оҕо уонна ыччат бэйэтин талаанын арыйарыгар улахан тирэх буолаллар. Сиһилии фонда үлэһиттэриттэн билиэхпит. Бастааҥҥыттан фонда тэриллэрэ тэриллэр бириэмэтиттэн бастакы үлэтэ, конечно, в основном тутуу этэ. Тоҕо диэтэххэ, оччолорго, тоҕуһун сылларга республика экономиката ыарахан балаһыанньа сылдьар, үп-харчы тутууга тиийбэт, ол иһин буоллаҕына фонда харчытын именно ордук наадалаах хайысхаҕа тутууга ыытарга туох быһаарыылыммыттар. Онтон хаалаан дьэ бу 30 сыл устата 130-тан тахха объект тутуллан турар. Онон төһөрүннээн эттэххэ, конечно же, үксэ оҕолорго, үүнэр көлүөнэҕэ, эдэр ыччакка аналлаах объектар. Ол курдук дьэ ынырыктаах элбэх улуус аайы таас благоустроенный оскуолалары тутталлар. Сүүрбэ алта дуу, 27 да оскуола тутулунна бу биримнэр кантынна. Орто үөрэҕириин ылан көрө буллахха, Нам, Бүлүү педагогическай колледжтара, Дьокуускайга хореографическай колледж, үрдүк үөрэҕириигэ СВПУ, финансово-экономический институт корпуһа, общежитиелара, Чурапчыга институт физкультуры дьиэтэ. Оннуттан үрдү элбэх объект доруобуйа харыстабылыгар. Ол курдук дьэ эмиэ Арктика диэки Эдьигээҥҥэ, Баатаҕайга улуус киин балыыһалара тутуллан тураллар. Онно олантан бэлиэтээн наада биир хаамай улахан объекпыт центр. Материнство и детство Дьокуускайга бары билэргит буолабыт үчүйдик. Ити эмиэ фонда үбүлээн туттаран таһаарбыта биэгэ. Вот то спортларга көрдөххө буоллаҕына, конечно же, Туймаада стадион, Эллэй Боотур, каток, 50 лет победы спортзал, элбэх объект. Чурапчыга эмиэ спортивный комплекс элбэх тутуллан киирдилэр үлэҕэ. Бэлиэтээн этиэххэ наада бүгүн күн биир улахан объекпыт Малая академия наук үөрэнэр корпуһа буолар. Дьоҕус билим академията биһиги оҕолорго элбэх туох дьоҕурдаах уонна күүстээх оҕолорго хаҥа уоллара аһан биэрэбит. Ол курдук кинилэр олимпиадаларга кытталлар, онно таһынан элбэх тренировочный курстары бараллар, биһи манна профильнай сменалары ыытабыт, биллиилээх учуонайдары кытта көстөллөр, онно таһынан эксперттар, биллиилээх дьоннор кэлэннэр кинилэри кытта бииргэ үлэлииллэр. Маннык үлэлээтэхтэринэ оҕолор хайдаллар күүскэ түргэнник уонна бэйэлэрин ыалларын хитиһэллэр. Ол ыаллара буолар үчүгэй университеттарга киирээһин, онон таһынан науканнан дьыргырааһын аҕалааһыннар. Получается, я занимаюсь научной деятельностью где-то с седьмого класса, и в научку меня привел мой руководитель, это Романов Юрий Николаевич. Он является педагогом кванториума и учителем физико-технического лицея. И он меня просто позвал, я пришел, меня это заинтересовало, и вот уже в седьмом классе я первый раз выступал с проектом «На шаге в будущее». И вот сейчас уже пишу довольно большие объемные работы. Я инженер, и я занимаюсь производством 3D-моделей, расчетами аэродинамики и термодинамики устройств, разводкой плат и так далее. Целевой фонд будущее поколений биһиэхэ үбүлээбитэ. Ону киниэхэ харчыны улахан индустриальнай компаниялар биэрэллэр. Ол курдук бу биһиги дьиэбит Роснефть национальная нефтяной компания харчытынан тутуллубута. Онтон таһынан биһиэхэ манна региональный центр үлэлиир. Туохтаах дьоҕурдаах оҕолор кытта бииргэ үлэлииргэ аналлаах центр. Бу центры биһиги Алроса харчытынан үлэлэтибит. РСОТ диэн бу туохха Сириус диэн Сочига бар тэрилтэ тугунан үлэлиибит биһиги былаанынан. Бу манна РСОПпут хака сирин оҕолорун кытта үлэлээһиҥҥэ хаҥа былааннардаах элбэх. Ол былааннара профильный смена быһыытынан үлэлээн бараллар. Бу манна биһиги элбэх оҕону ыҥырабыт. Хака сирин бары улуустарыттан. Уонна кинилэр бу биһиги куоталаһыыларбытыгар кыттаннар, олимпиада кыттан биллэн таххаллар. Бу оҕолору биһиги хас биирдиинэн үлэлээммит булан кинилэри кытта өссө дьарыктанабыт оччоҕуна бу оҕолорбут өссө күүскэ хайданнар бэйэлэрин талааннара уонна потенциаллара аһыллан кэлэр. На самом деле я очень благодарен тому, что я родился именно в Якутске, потому что это, МАН, это правда огромная возможность, это мост в очень большую науку. Потому что если брать по всей России, то у нас, наверное, можно выделить только два центра. Это Сириус и МАН. Потому что МАН проводит смены международного уровня, которые помогают, ну, правда, развиться вот настолько, насколько это вообще возможно. Холор биһиэхэ космическая лабораториялаахпыт инженерия өттүгэр. Ол лаборатория иһигэр Центр управления полета диэн бар. Инньэ гынан биһиги 18 космическай спутник көтөһө көрөбүт күн аайы. Онон таһынан биһигини кытта элбэх уонтан тахха институт, университет бииргэ үлэлиир. Кинилэр спутниктарын биһэмин чинчийэбит, бэйэбит эмиэ спутник ыыппыппыт. Получается, приблизительно пока что в конце 2024 года мы запустим на орбиту спутник, который называется Чолбон. И он будет летать на орбите с орбитой МКС примерно. И на нем будут, получается, 14 микроконтроллеров. И на эти микроконтроллеры ребята смогут загрузить свое программное обеспечение, которое они сделали на смене в МАНе или у себя в школе, и получить данные настоящие прямо с орбиты. Намного интереснее получается, когда ты общаешься напрямую с спутником, который летает высоко над землей, чем когда ты делаешь это на столе в учебном заведении, например. Уонна ону таһынан биотехнологическай лабораториялардаахпыт. Онно биһиги хаҥа хайысхаҕа холобур клеточный культуралар үөскэтэбит. Өссө биир лаборатория биһиэхэ хаҥа энергия источниктарын үөрэтэр. Ол курдук водороднай, тыал күүһүн, халлаантан кэлэр буолла энергияны, ол аата күн күүһүн эм барытын ылан хайдах биһи туһанаммыт электричество кубулутуохпутун сөбүн туһунан оҕолор чинчийэллэр. Үчүгэй химическай лабораториялаахпыт. Элбэх соединениялары ыламмыт чинчийэбит. Оны таһынан спектральный анализ, инфракрасный анализ, элбэх микроскопический анализтар оҥоробут. Дьиҥинэн хас биирдии оҕо талааннаах. Оны бээлэрди билбэттэр, биһиги да билбэппит. Оны дьиҥинэ эттэххэ кинилэри кытта кэпсэтэн бииргэ үлэлээтэхпинэ көстөн кэлэллэр. Онон биһиги академиябыт бу региональный центр бу оҕолорго кинилэр талааннара аһыллалларыгар көмөлөһөбүт. Например, МАН недавно проводил смену «Космомания», и ребята, которые хотят ну, найти себя в аэрокосмической отрасли, обязательно примут участие, где они вот 2 недели подряд будут заниматься именно космонавтикой, физикой, расчетами траектории полета, метео, данные будут анализировать, создание 3D-моделей, разводка плат и так далее. И именно усердно заниматься тем, что вам прям нравится. А школа — это, конечно же, общий случай. То есть есть уроки, которые кому-то не сильно интересны, кому-то которые интересны. И нельзя собрать это все для того, чтобы каждому ученику нравилось, к сожалению. А у МАНа это получается. Саамай күүстээх өрүтэ диэн биһи оҕолорго көҥүл биэрэбит, кинилэр сайдалларыгар, бэйэлэрэ туох интэриэстэрин сайыннаралларыгар. В условиях вот такого действительно промышленного роста, конечно, нашим компаниям нужны кадры, нужны высококвалифицированные специалисты, можно сказать, таланты, да? И вот те дети, с которыми мы сегодня работаем, скажем, в рамках Малой Академии наук, регионального центра по выявлению и развитию одаренных детей, это наши будущие кадры, которые действительно будут нашим хорошим человеческим капиталом. Поэтому с этой точки зрения мы думаем, что мы не просто принимаем просто пожертвования, да, со стороны компании, но эти деньги работают на то, чтобы воспроизводить высококвалифицированные кадры. Фонда оҕолору уонна ыччаттары билим, үөрэҕирии, культура уонна спорт хайысхаларынан сайыннарар. Эбиитин кини билиҥҥи кэми кытта бииргэ хардыылаан креативнай индустрияҕа бырайыактары олоххо киллэрэр. Парк будущих поколений диэн, естественно, аатыттан даҕаны көрдөххө, ити именно эдэр ыччаттарга, оҕолорго аналлаах көрүннээн тутулла турар объект буолар. Онно анаан онно иһигэр элбэх актовай заллар, общественное пространстволар, кабинеттар, лабораториялар, студиялар, билигин этэллэрин курдук креативный пространстволар бааллар. Биһиги паркабыт былаанынан 26 сылга кэлэр тутуллар. Ол гынан баран биһи уже 2 жыл буолла үлэлээбиппит. Ол аата парка тутуллан бүттэҕинэ биһиги бэлэм буолуохтаахпыт уже сразу үчүгэй баҕайытык үлэлиир гына. Сыалбыт сорукпут диэн креативный индустрияҕа дьоҕурдаах оҕолору булан таһааран сайыннарар тэрилтэ буолабыт. Уонна уопсайынан оҕолору сайыннарар центр буолар ити парк будущих поколений диэҥҥэ. Бэйэтэ дьиэ эрэ буолбакка маннык парковый зоналаах, ол араас үүнээйилэрдээх, ол ону эмиэ биһи тэрилтэбит көрөр дьарайар буолуохтаах. Биэс сүрүн хайысха талбыппыт. Ол аата анимация, архитектура, кино, медиа уонна дизайн диэн. Ол хайысхаларынан оҕолору бэлэмниибит. Икки араас хайысха арахсар. Английский диэтин hard skill или сахалыы кытаанах сатабыл диэбит курдук диэххэ. Ол аата оҕолор бэйэлэрэ илиилэринэн хаацкаа түһэрэр буолуохтаахтар, киинэҕэ уһулар буолуохтаахтар, мультик оҥорор буолуохтаахтар. Оттон иккис хайысхатынан ол аата оҕо бэйэтэ ис сайдыылаах буолуохтаах. Психологическая подготовка, коммуникативный оҕолор кытта бэйэлэрин кэпсэтэллэрин, команда хайдах үлэлиирин, ол сатабылларын эмиэ сайыннарабыт. Soft skill диэн, английский диэттэр. Биһиги сыл аайы улахан тэрээһиннэри ыытабыт. Биэс сүрүн тэрээһиннээхпит. Киномания диэн бар. Ити Малая академия наук бииргэ оҥоробут. Ол аата республикаттан барытыттан сүүмэрдэнэн 70 оҕо кэлэллэр. 10 күнү олороллор. Үөрэнэллэр хайдах киинэ уһуларга. Уонна командаларга арахсан бараннар бэйэлэр киинэ уһулаллар. Уонна бүтэһигэр ол киинэлэри жюри быһыытынан дьоннор көрөллөр, фестиваль тэриллэр. Уонна ону көрөбүт уонна ким бастакы иккис место буолбутун быһаарабыт. Киномания кэнниттэн хаһан тохтоочулар уонна дальше бараатааччылар. Бэйэлэр киинэ уһулаллар, дальше сайдаатыыллар. Иккиһинэн skills camp диэн буолар. Быһайын буолуохтаах. Ол ол аата эмиэ республикаттан 100 оҕону талан ылабыт. 100 оҕону. Уонна Москваттан тэрилтэ бар, Дети NBA диэн. Ол аата Москва иһинэн хаамай лааҕырдары тэрийэр бастыҥ тэрилтэ буолар. Ону булан ылбыппыт. Уонна кэлэннэр оҕолорго төлөлүүллэр. Анимация киэнэ буолар. Уонна онно эмиэ оҕолор команда арахсан бараннар эмиэ анимационный ролик усталлар. Бүтэһигэр онно эмиэ көрөбүт. 12 күннээх. Үсүһүнэн медиа хакатон буолар. Медиа школаны кытта бииргэ оҥоробут. Ити барыта Саха сириттэн 60 оҕону талан ыламмыт кинилэр манна кейстеры, рекламный кейстеры оҥороллор. Рекламнар буолбакка баар киинэ уһулаллар или ролик уһулаллар, эмиэ маннык бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтэһэллэр. Оттон ол биэс эрэтим архитектурный хакатон баар, өссө өссө битва креативных студий диэн баар. Сылтан сыл аайы араас-араас тэрээһиннэр инники элбээн иһэллэр оҕолорго. Биһиги ыалбыт диэн 500 оҕону хабыахтаахпыт гынан баран, ол ыалбыттан хаһамаар уже таххан киирэн барабыт, короче, элбэх оҕону хайыннарабыт. Ити барыта АЛРОСА өҥөтүнэн буолар, целевой фону кытта кинилэр үбүлүүллэр. Ол аата оҕолорго биһи бары тэрээһиннэрбит барыта босхо. Аһыыллара, проживаниелара, олороллоро биир даҕаны хачыталаабаттар. Биһиги хаамай күүстээх педагогтар булабыт, экспердери булабыт, оны программалар токуйдаан оҕолорго инник тэрээһиннэр тэрийэбит. Онтон биһиги бу Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр культура уонна духовнай сайдыы дыбарыаһа уопсайа иэнэ 5000 квадратный метрэ. Ол курдук бу маннытон баһылыыр өттүтүн 3000 квадратный метрэни улуустаан норуот айымтын дьиэтэ ылар. Ол курдук саха иһигэр, тыа иһигэр диэххэ биир саамай улахан киэҥ зал буолар. Ол курдук проегынан 400 олорор миэстэлээх, онтон ото күн бүгүн биһиэхэ була 376 миэстэбит үлэлиир. Дьиэбит үс этээстээх, үс лифтаахпыт, алта подъемниктаахпыт, барыта аныгы олоххотон барыта ирдэнэр. Онтон бу манна биһиги Улуустаан норуот айымтын дьиэтин иһигэр түүрдүн икки культурнай формированиелаахпыт, биэс народнай коллективтаахпыт, бу эмиэ республика биир бастыҥ көрдөрүү диэн аат этиэхпин баҕарабын. Онтон аныгы ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир толору хааччыллыылаах үлэлии-хамныы олордохпут дии. Онтон билигин киһи бэлиэтии көрөр бу дьоммут-сэргэбит сүргэтэ көтөҕүллэн, бу 400 миэстэни хайдах толорорбут буолуой диэн урут биһиэнэ 106 миэстэлээтэ буолла диэбит. Билигин бу 400 миэстэлээх, онон бу миэстэни хайдах толоробут диэн биһиги наар ханаага олорбуппут. Ону биһиэхэ дьоммут туох да үгүс элбэх үлэни ыыппакка бээлэрэ устан кэлэ тураллар, тардаһа тураллар. Олох тэрээһин буолар үһү дыбарыаска диилэр үөрэн-көтөн өрө көтөҕүллэн кэлэллэр. Астыналлар аҕай оттон бу маннаттан уонна бэйэбит тэрээһиннэрбит даҕаны араас интэриэһинэй тэрээһиннэр буолаллар. Ол курдук ырыаттан саҕалаан үҥкүү, битии, бүтүн улуустааҕы туох баар кинигэлэрбит презентациялара буоллуннар, аһымал кэнсиэрдэр буоллуннар. Ону тэҥэттэн бу манна үгүс элбэх тематическай биэчэрдэри ыытабыт. Холобура, ким эрэ үбүлүөйдээх тэрээһинэ буолар, инник курдук. Ол тухары дьоммут үөрэ-көтө сылдьаллар. Объекпыт иһигэр алта тэрилтэ үлэлиир. Ол курдук Афанасий Федорович Шестаков аатынан улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтэ, ол эбэтэр бу биһиги хаамай улахан объекпыт тунтуоппут буолар, пространствобыт буолар, бу сыанабыт, бу фойебыт, киин ааммыт. Ону тэҥэ манна үлэлиир Николай Рыкунов аатынан улуустааҕы библиотека, ону тэҥэ оҕо библиотеката баар. Бу маннаттан оҕолорбут дьон-сэргэ олус хамаҕатык үөрэ-көтө сылдьаллар, кинигэ ааҕаллар, ону тэҥэ оттон аныгы туохтарынан техниканан үлэһийэллэр. Ону тэҥэ Петр Сивцев аатынан улуустааҕы историко-этнографическай музейбыт үлэлиир. Бу музейбыт эмиэ бэйэтэ киэҥ историялаах, бэйэтэ киэҥ экспозициялаах музей буолар. Республика биир эмиэ тарбахха баттанар кырдьаҕас музей буолар. Ону тэҥэттэн биһиэхэ бу манна баар биһигини бука барыбытын салайан олорор, биһиги бу Наммыт улууһун культуратын чэчирэтэр, тупсарар управление культуры и духовного развития муниципального образования Намский улус. Боттон бу Наммыт улууһун туох баар культура үлэтин эйгэтин барытын көрөн салайа олорор тэрилтэ буоллаҕа дии. Ону тэҥэттэн бу манна биһиэхэ баар Дьокуускайдааҕы бу Саха Республикатын художественнай музейын Намнааҕы филиала баар. Бэйэбит оттон испитигэр картинная галерея диэн ааттыыбыт. Ол эрэн кини олох полноценный Намский художественный музей. Бу манна тон араас эмиэ Наммыт улууһун, республикабыт, Сахабыт сирин, ону ааһан өссө бүтүн Россиятааҕы международный даҕаны туохтаах бэйэтэ хартыыналардаах. Ону ааһан балаҕана биһиэхэ Саха Республикатыгар суос соҕотох бэйэтигэр объектаах үгүс элбэх таптаһар сүрэхтэри холбуур ЗАГСа дьиэтэ баар. Оттон бу ЗАГСабыт номнуо арыллар күнүгэр эмиэ ыаллар сүрэхтэрин холбообуттара. Ол оннук курдук силигин быспакка атын иһин нэдиэлэ аайы ыаллар эдэр таптаһар сүрэхтэр. Онон тэҥ оттон бу манна ЗАГСабытыгар үгүс сыл бииргэ олорбут ыаллар үөрүүлээх тэрээһиннэрэ болараллар. Ол эбэтэр көмүс сыбаайба, бриллиантовай сыбаайбалар диэбит. Общество культурнай уонна духовнай сайдыытын туһунан кэпсиир буоллахха, билиҥҥи кэм ирдэбилинэн эппиэттиир, куорат уонна нэһилиэк эйгэтин тупсарар профессиональнай билиилээх специалистар көхтөөх үлэлэрэ наада буолла. Бу хайысханнан Центр компетенции лета дьарыктанар. А Лето Якутия стало объединяющим звеном, которое объединяет архитекторов, дизайнеров, строителей и проектировщиков, а также площадкой для диалога между всеми участниками городских преобразований для повышения индекса качества городской среды. Также мы курируем программу формирования комфортной городской среды «Тысячи дворов», которые направлены на устойчивое развитие наших городов. Также Центр оказывает проектно-методологическую помощь нашим муниципалитетам в подготовке конкурсных заявок, а также в подготовке и реализации комплексных проектов развития территорий. А сегодня стратегическим направлением также является и разработка мастер-планов городов и поселений Якутии. Например, сегодня получена поддержка мастер-планов города Якутска и города Нерюнгри на уровне президента нашей страны. А в этом, конечно, большая заслуга нашего Центра компетенций как структуры, которая первой выдвинула инициативу подготовки подобных документов. Впервые в 2020 году экспериментально мы попробовали разработать мастер-планы арктических поселков Тикси и Чокурдах. А на сегодня уже при участии нашего центра разработаны 12 мастер-планов, в том числе и малые города. Это Олекминск, Ленск, Алдан, Томмот-Вилюйск, Нюрба, Сунтар и поселок Нижний Бестях. Важно понимать, что мастер-план – это стратегический документ социально-экономического и пространственного развития города. В документе расставлены ключевые приоритетные территориальные точки развития и финансовая модель по реализации их. С появлением программы формирования комфортной городской среды создание региональных центров компетенций стало необходимостью острой, и в нашей стране стали открываться такие региональные центры. И наш центр компетенций создан в структуре целевого фонда будущих поколений. Благодаря поддержке акционерной компании «Алроса» мы имеем финансирование и имеем такую возможность помогать нашим муниципалитетам в разработке и подготовке комплексных проектов развития территорий. За 5 лет в разных частях Якутии уже благоустроено 379 общественных пространств, мини-парков, дворовых территорий по программе формирования комфортной городской среды и 1000 дворов на Дальнем Востоке. Новые парки, скверы, набережные, площадки, площади реализуются благодаря также победам во всероссийском конкурсе лучших проектов в малых городах и исторических поселениях, а также для Дальневосточного федерального округа был анонсирован в прошлом году новый конкурс, где у нас уже 10 побед. Мы привлекли за прошлый год более 900 миллионов рублей на реализацию этих проектов. А всего республика насчитывает 21 победу и более 1,5 миллиардов рублей мы привлекли на реализацию данных проектов. Реализуя различные общественные пространства, мы планируем также и будущее наполнение, сценарии развития, для того, чтобы эти объекты стали настоящими точками притяжения для жителей. Для решения этой задачи Центр компетенций начал проводить фестиваль современной культуры «Лето Якутия» с 2019 года в разных городах и селах нашей республики и в целом продвигать социокультурное направление. Появился уже запрос на качественную архитектуру. Главы муниципалитетов все хотят иметь у себя на местах архитекторов главных, хотят проектировать современные общественные пространства у себя в городах и селах, и также понимают уже ту важность вовлечения жителей и команды в преобразование своих территорий. Появление новых благоустроенных пространств – это быстрые победы и результаты, которые как раз-таки показывают ту любовь и настроенность на развитие своих родных мест. Фонда тутуунан эрэ буолбакка социальнай проектарга улахан болҕомто уурар. Онон оҕолорго уонна ыччакка туһаайан киһи хапытаалын сайыннарарга социальнай проектары олохтуур уонна тэрийэр. Уопсайынан социальный проект диэн бу ханнык эрэ социальный проблеманы быһаарар түмэр үлэ буолар. Социальный проект бу экологическай, оҕо иитиитигэр, игин араас атын хайысхаларга арахсар. Онтон биһиги хас биирдии оҕо барыта талааннаах диэн принцибынан тутуһан кыра оҕо саастан саҕалаан лаборатория детства, региональный центр выявления и поддержки одаренных детей, единый ресурсный центр поддержки социально ориентированных некоммерческих организаций, парк будущих поколений, сотворение будущего диэн проектардаахпыт. Лаборатория детства диэн бу билиҥҥи көлүөнэ оҕолору уонна кэлэр көлүөнэ биһи иитэн таһаарар ыччаппытын, дьоммутун-сэргэбитин хайдах билэбит да билбэппит да кинини кытта хайда үлэлиэхтээхпитий, хайдах кини хайдыытын оҥоруохтаахпытый, дьэ ону чинчийэр, ону үөрэтэр уонна кинилэри самый главный өйдүүр бу научнай лаборатория буолар. Биһиги билиҥҥи оҕо таһаамай боростуойдук эттэхэ портретын, кини либо кини хайдах сайдарын, кыра детсад аһаттан оскуоланы бүтэрэр үөрэтэммит, ол ону биһи араас методикалары оҥорон таһаарыахтаахпыт. Ол курдук биһиги, например, аҕыйах выводтары эттэххэ, бастатан туран, төрөппүт оҕону кытта элбэхтик алтыһар, элбэхтик кэпсэтэр, киниэхэ задание биэрэр, хайыыр буоллаҕына, кинини кытта алтыһар буоллаҕына, оҕо хайдыыта быдан үчүгэйдик барар эбит. Онтон наһаа уһуннук телефоҥҥа олорор оҕо, үлэлээх ыаллар оҕолоро, ол оҕолоро речевой моторикалара кытта хайдыбат моменнар түгэннэр эмиэ бааллар. Ол ону барытын үөрэтэммин биһиги бу билиҥҥи күҥҥэ оҕону хайдах сайыннарыахха сөбүй диэн детсад үлэһиттэригэр, төрөппүттэргэ парциальная программа диэн оҥордубут. Иккис өттө доруобуйа. Билигин хаамай сыанна киһиэхэ доруобуйа буолла дии. Уонна наука дакаастаан турар оҕо бу үс сааһыгар дылы биһиги кини доруобуйатын үчүгэйдик харыстаан сэттэ сааһыгар дылы сохраняйдан үчүгэй баайдык дьарыктахпытына бу оҕо үйэтин тухары үчүгэй маннык айылҕаттан доруобуйата күүстээх чэгиэн буолуон сөп диэн ону хайдах гыныахха сөбүн диэн повардарга төрөппүттэргэ бу оҕо барахсан хантан кальций ылыан сөбүй диэммит эмиэ үчүгэй баай кыракый красочнай киһи өйдөнөр чэпчэкити ааҕаллар үчүгэй баай практическое пособие оҥорон биэрдэ ону бартын биир буор босхо түҥэтэбит семинар им бөҕөтө ыыта сатыыбыт үһүс улахан проекпыт биһиэхэ була ранняя помощь диэн бу эмиэ наука үөрэтэн дакаастаан турардаах Биһиги кырачаан оҕону үс сааһыгар дылы эрдэ чинчийэн, үөрэтэн, сатаан таба көрдөхпүтүнэ уонна буоллаҕына киниттэн дьэ ханнык өттүтүгэр кини проблемалаахтык хайдар эбитий диэн эрдэ диагностируйдаатахпытына, сэттэ сааһыгар дылы сөптөөх үлэни ыыттахпытына бу оҕону доруобуйалаах булан иитэн таһаарыахпытын сөп эбит диэн. Ол иһин буоллаҕына биһиги детсад воспитателлары, төрөппүттэри үөрэтэммит уонна хүрбэ биир биһиги республикабытыгар итинник центр ранней помощи диэн оҥордубут. Ити үс ключевой проегы ити дошкольный возрастка уонна начальный возрастка эмиэ биһиэхэ междисциплинарное обучение диэни үөрэтэбит. Дьэ буоллаҕына билиҥҥи үйэҕэ наука буоллун, үөрэх буоллун туох бар барыта междисциплинарный аҥаардас математика, аҥаардас физика, аҥаардас химия диэн суох. Барыта бэйэбэти кытта сибээстээх. Дьэ ону биһиги оҕоҕо хайдах хатаан биэриэхтээхпитий уонна хайдах биһиги оскуола иһигэр успешный среданы оҥоруохтаахпытый диэн биһиги ити технологияны үөрэтэммит учууталларга биһиги республикабыт систематыгар үчүгэй баатык эмиэ олоххо киллэриэхпит уонна самый главный хатаан кинигэни литератураны интернеты дьиннээх албын буолбакка знанияны булан таһаарар киһини иитэн таһаарар технологияны оҥороммут биһиги бу апробацияламмыт билигин үчүгэй баар тарҕатан үөрэтэммит учууталларга тиксэриэхтээхпит дии саныыбыт. Биһиги сыл аайы буоллаҕына бүтүн республика үрдүнэн төрдөн биэс дьыссааты кытта үлэлэһэбит. Ол онно уопсайынан биһиги үс тыһыынча 12 оҕону чинчийэн, үөрэтэн көрөбүт. Ол гынан бараммыт сыл аайы биһинэн тыабыт уларыйар. Ким эрэ детсадтан барар, ким эрэ кэлэр, ким бастакы кылааска бараллар. Ол иһин средний биһи сылга 3 12 оҕону үөрэтэммит, чинчийэн бу республика среднестатистическай маннык оҕо портретын оҥорон таһаарабыт сыллааҕы. Во имя будущего диэн программа ылыммыппыт 2021 сыллаахха. Онно былааннааммыт оҕо тэрилтэлэригэр инновационнай центрдары арыйарга диэн былаан туруоруммуппут. Хас биирдии улуус, тэрилтэ, нэһилиэк, IT, медиа, естественнай наукалар өттүлэригэр инновационный центр аһыахтарын баҕараллар. Ол иһин 2022 сыллаахтан конкурс биллэрбиппит, грантовый конкурс. Ну, про конкурс «Инносфера» я узнал примерно в начале декабря, случайно листал соцсети, там телеграм-канал целевого фонда, случайно попал пост такой, то что вот продолжается набор. Я подумал, типа, может быть, поучаствовать. Потом как-то там новогодняя суматоха, все такое, отложилось дело. И мы в итоге к декабре, в декабре я вот посмотрел еще раз и предложил нашему директору школы Алине Егоровне Бабякиной, может, там поучаствуем, примем участие. Он сказал, ну, типа, ну, типа, давайте, можно поучаствовать, там, придумаем проект, да, составим какой-то, который нам актуален. Ну и, соответственно, там мы уже пошли на новогодние каникулы, и буквально за 10 дней мы придумали вот э, всю концепцию, с каким проектом мы заявимся, и в первые рабочие дни 2023 года подали заявку. Ну, за счет гранта мы хотели приобрести оборудование, и приобрели оборудование. Получается, это две камеры, а, очень классный объектив э, Sony G-Master. Потом также это еще а, радиопетлички, это также еще звуковое оборудование. Например, это для записи подкаста мы специально брали 4 микрофона, Rode PodMic, потом брали еще Zoom A6, это такой вот аудиорекордер, и световое оборудование, то есть, ну, потому что ну, кроме просто аудиозаписи надо еще и снимать это, поэтому видеосвет и светомодификаторы. А общая сумма у нас 984 тысячи. Почти миллион рублей, да? В нашем медийном классе есть элективный курс медиакоммуникации. И у нас э, такое задание, вот каждый человек должен собрать из класса и, ну, не только, из разных школ тоже, пару человек, чтобы снять свой короткометражный фильм, там, до пяти минут где-то. И как раз-таки вот ребята, ученики могут сюда прийти и взять там камеры, вот все необходимое оборудование, и сразу же здесь можно и смонтировать. Это прям очень удобно. Бу Инносфера проекка кыттаммыт пилотирование дронов куруһуогу тэрийэммит Министерство образования науки хараҕын киирэн хааллыбыт. Ол онтон сиэттэрэн бу федеральный проект беспилотной авиационной системы диэҥҥэ биһиэхэ суолбут арылынна. Былырыын холобура Инносфера проегынан биһиги биир мөлүйүннээх гранламмыт, үөрүү-көтүү, онон оҕолорбутун хайынарга толук ылбыт буоллахпытына, билигин федеральный проегынан 12 аҥаар мөлүйүннээх үбүлээһин кэлиэхтээх. Онон бу оскуолабыт иһигэр кыракый хоспутуттан икки улахан хоско көһөммүт, барытын ремоннаан, саҥа оборудованиены туруоран 12 оҕо ырылаччы туох баар хааччаҕа дьарыктанар усулуобуйатын тэрийэргэ махтаныам этэ. Инносфера проекка бу инники көлүөнэ ыччаттар фондаларыгар биһиэхэ маннык суолу арыйан биэрбиккитигэр, биһиги баҕа санаабытын өйөөбүккүтүгэр уонна биһиги инники кэскилдээх суолу тобулбуппут тугунан бэлиэтинэн бу федеральный проекка киирбит буолар. Ааспыт сылтан дроннан дьарыктана хаалаабытым. Тун интэриэһиргээн киирдээммин. Шөй, бастаан наһаа ыарахан этэ. Потом өссө ба чэпчэки баайтык, өссө баайтык көтөр буолбутум. Дрон хомуйарбын сөбүлүүбүн, киһи оттон олорон эрэн өр олорор, оҥорор, хайыыр, уоскуйа түһэҕин. Тоннук. Мин дрон дьарыгар соторутааҕыта эрэ киирбитим, сыл аҥаарда буолбата дьиҥэр. Биир күрэххэ кыттан бараммын, отон олус таптаабытым дроннары диэни. Онно ол кэннэ эпикалы почти хас күн аайы дьарыктанабын дроннарга. Эпикалы улахан честь диэххэ даже. Маннык үчүгэй оснащениялаах оскуолалаахпыт диэн онон директорбытыгар улахан махтал. Күүстээх үлэни ыытта түтүнэн проекторы хуруйан, көмүскээн, ити граннары ылан оҕолорбутугар маннык условиялары оҥоро сылдьаллар. Онон олуһун үчүгэй тоҕойон оҕо сайдар, оҕо улаатар маннык туохха олорон. Ити отон оскуола дьиҥэр бастакы очеракка туруохтаах хыалаһырыга улай оҕону хайыннарар, оҕону улаатыннарар диэн. Вот онон оскуолабыт администрациятыгар улахан махтал. Инники көлүөнэ фондатыгар барҕа махтал! Биһиги үлэбитигэр бу социальнай проектары олоххо киллэрэрбитигэр сүрүн партнербут да партнербутунан буолар Алроса компания. Былырыын Алроса компания үбүлээн Экошаг диэн экологическай грантовай конкурс ыыппыппыт. Эмиэ уон кыайыылаах оҕо тэрилтэлэрэ проектарын быйыл олоххо кэлэрэ сылдьаллар. Экошаг диэн оҕо экологическай культуратын, экологическай үөрэхтээһинин, билиитин, элбэттин, хаҥаттын уонна опыт ыллын диэн оҥорбуппут. Элбэх улуустартан кыттыбыттара. Уопсайынан грантовай конкурстарга биһиэхэ Горнай улууһа, былырыыҥҥыттан Уус Алдан улууһа, Дьокуускай куорат, үчүгэйдик кытталлар. Биир да конкурсу көтүппэттэр. Салгыы Единый ресурсный центр поддержки социально ориентированных некоммерческих организаций диэн проекпыт. Биһиги фонда бу республикаҕа некоммерческая суох тэрилтэлэргэ один из крупных буолар буолаа дии өр сыл үлэлээбит, отуттан тахса сыл үлэлээбит, элбэх опыттаах, элбэх партнердаах. тэрилтэнэн буолар. Ол иһин биһиги бу некоммерческий секторы сайыннараарыбыт бу ресурсный центр аспыппыт. Наша основная цель единого ресурсного центра – это содействовать развитию некоммерческих организаций, развивать и помогать лидерам местных сообществ для того, чтобы упаковать их идеи в социальные проекты. И единый ресурсный центр – это единство власти, общества и бизнеса для повышения качества жизни, для того, чтобы наши дети и молодежь обладали такими гибкими навыками, как проектные, креативный, эмоциональный интеллект. И мне кажется, что сейчас вообще проектная культура – это очень важная составляющая в жизни каждого человека. В единый ресурсный центр может обратиться любой человек со своей идеей, и эта идея обретет проект, а проект нуждается в ресурсах. И к нам обращаются с проектами во всех сферах жизнедеятельности, я бы сказала. Но основной поток – это социальная сфера, конечно, это соцзащита, образование, здравоохранение, наука, спорт. И это экология, это патриотические проекты, это любые общественно полезные проекты, которые так или иначе решают проблемы или же улучшают наше качество жизни. Алгоритм деятельности Единого ресурсного центра, он такой. Я активный гражданин, хочу принести пользу обществу, значит, к нам. Я готов создать некоммерческую организацию. Учредительные документы, консультация, экспертиза учредительных документов и направление их в Минюст – это в единый ресурсный центр. Дальше у меня есть, у моей проектной команды есть проект. Помогите нам его упаковать и отправить на конкурс, грантовый конкурс. Это к нам. Да, и от консультации, экспертизы до разработки проекта, отправки на конкурс. В случае победы это реализация проекта и отчетность. Вот эта история сопровождения экспертов Единого ресурсного центра. Биир көмөл центр биһиэхэ, конечно же, элбэх улахан көмөнү оҥорбута, аан маҥнайгы хардыыларбыт олус уустук этилэр. Туох баар хардыыбыт аайы биһиги хаҥа үлэһит буоламмыт, үлэһиттэр буоламмыт вопрос элбэх этэ аан бастаан. Ону Ольга Анатольевна Вешникова, Надежда Моисеевна хардыыбыт аайы биһиэхэҕэ өйдөтөн биэрэн, бу маны маннык оҥоһуллар, бу отчуоккутун маннык ыытыллар, уонна хаартыскаҕыт маннык приложение баар буолуохтаах диэн барытын көрдөрөн биэрэр этилэр. Хардыы аайы вопрос киирдэҕин аайы оннук биһиги аан бастаан үлэлээн саҕалаабыппыт. Ол кэнниттэн биһигини мин командабын кытары биир көмөл центр өрүү үөрэххэ ыҥырар этэ. Илэ да кэлэр этибит, или ковид бириэмэтигэр биһи офлайн сыһыарынан эмиэ үөрэнэр этибит. Биһиги проекпыт 2020 сылтан саҕалаан биһи проекпыт атаксиялаах ыарыһахтарга ананар. Бүгүҥҥү күнүнэн ылан көрдөхпүнэ биһиги биэс граны сүүйэн турабыт. Ити буоллаҕына икки Ил Дархан грана, үс фонд президентских грантов. Бүгүҥҥү күнүнэн биһиги тоҕус улууска баран кэллибит. Экспедициянан ити ыарыһахтары чинчийэ көрө истэ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин уонна 8 миллион кэриҥэ харчыны харчынан үлэлэстибит биһиги бэйэбит үлэлиир балыыһабытыгар клиника ЯНЦ КМП эмиэ элбэх аппаратура ыллыбыт уонна лабораторнай диагностикаҕа реактивтар атыласпыппыт. Вот как раз-таки у нас начало работы по новой концепции, 2021 год, совпал с заключением договора на 5 лет о социально-экономическом развитии республики между республикой и компанией «Алроса». И, соответственно, это соглашение содержит, что ежегодно компания отчисляет определенную сумму в наш целевой фонд. Так, и, соответственно, основное количество средств, которые поступают к нам в фонд, это от компании «Алроса». Вот. Но сейчас появился еще один крупный жертвователь, это компания «Эльга-Уголь». Ну, если средства компании «Алроса» составляют в год порядка миллиарда рублей, то получается компания «Эльга-Уголь» нам жертвует в год порядка 150 миллионов. И это, собственно говоря, идет на развитие, половина на развитие Нерюнгринского района, а вторая половина, 75 миллионов, на остальную республику. И здесь мы вместе с правительством, вместе с компанией «Эльгоуголь», Нерюнгринским районом вырабатываем позиции, да, проекты, на которые должны быть направлены эти средства. Также у нас есть еще ряд других компаний, которые ежегодно жертвуют нам, но пока соглашение не заключено. Так, например, компания РНГ уже третий год подряд финансирует интересный очень такой проект премии лучшим учителям. 100 учителей по 100 тысяч рублей получают вот, начиная с 2022 года. То есть 10 миллионов ежегодно 22, 23, 24 год компания РНГ нам выделяла на это, на эти средства, на это направление. Конечно, мы стремимся к тому, чтобы с нашими социальными партнерами мы были продюсерами в каком-то роде, да, то есть мы вкладывали инвестиции, те пожертвования, которые давали, которые нам дают компании-жертвователи, на те проекты, которые важны, нужны нашим детям, нашей молодежи, всей нашей социальной сфере. Вот. А для наших компаний-жертвователей мы должны стать таким надежным партнером, который, можно сказать, помогает им реализовывать их социальную ответственность. То есть те средства, которые они вкладывают в наш фонд, они должны работать во благо людей. И они, компании должны быть в этом уверены и видеть прозрачность направляемых ими средств, то, куда эти средства идут, должны быть им видны, понятны, вот, и действительно быть полезными нашему обществу. То есть мы те люди, которые, объединяя вот все ресурсы, которые имеются у нас в республике, стараемся создавать условия для развития наших детей, для нашей молодежи. А целевой фонд будущих поколений Якутии наш социальный партнер, наш якорный партнер. А почему? Потому что это мое убеждение, что без партнерства невозможно разработать и реализовать нужный актуальный проект. И с целевым фондом у нас есть ряд точек соприкосновения, но мне кажется, самое яркое наше взаимодействие – это цель устойчивого развития наших территорий в зоне присутствия крупных бизнес-компаний. И вот соединить активную, социально активную бизнес-компанию, активных местных сообществ, детей, молодежь, лидеров некоммерческих организаций и воплотить это в хороший, нужный, реальный проект, вот это наша задача. Я думаю, что наше будущее поколение, во-первых, оно должно быть счастливым. Во-вторых, каким именно оно будет, наверное, они сами решат. Так? Но мы, конечно же, более взрослое поколение, ждем от них, чтобы они были и умными, и соответствующими ценностями традиционными нашими, да, и, конечно, чтобы они были очень творческими людьми, которые могли бы действительно творить то будущее, в котором мы бы все вместе жили. Это интересный вопрос диэххэ наада хайдах буолуохтааҕый диэн мин сатаан ону этэр кыах ханнык баҕарар көлүөнэ лично мин санаабар бэйэтин бириэмэтигэр сөп түбэһэн оҕо буолар. Холобура биһи аҕаларбыт эһэлэрбит ол ыарахан сэрии бириэмэтигэр түбэһэннэр туспа көлүөнэ буолар. Биһи бүгүн буоллаҕына бу хайда турар олоххо олорор көлүөнэ эмиэ туспа бэйэбит буолар. Кэлэр көлүөнэбит инники көлүөнэлэрбит естественно тол адьас улахан үрдүкү технологиялар искусственный интеллект көлүөнэтэ буолар буоллаа. Ол иһин буоллаҕына онтон оҕо курдук хайдылаах көлүөнэ буолара буолуо бэйэм санаабар. Главное это мин баҕарыам этэ кинилэртэн бу өбүгэлэрин остуоруйаларын ытыктаан вообще көлүөнэлэр остуоруйаларын билэн истэн ону тута сылдьаллара буоллар туохтан үчүгэйдик хайдылаах көлүөнэ буолуо этэ. Наши будущие поколения, наши дети и молодежь – это сегодня. Завтра это законопослушные граждане, это семьянины, это креативные люди с проектными навыками, обладающие эмоциональным интеллектом, которые любят свою родную республику, свою страну, которые заботятся о планете Земля, которые готовы и создают свои семьи. Вот кто такие наши будущие поколения. Биһиги олорор олохпут реальный олоххо уонна цифровой олоххо арахсыа дииллэр дии. Аныгы, аныгы поколение маннык да олорор сатыыр буолуо, цифровой да олоххо олорор сатыыр буолуо дииллэр. Онно кинилэр билиилээх, бэлэмнээх, онно сайдыылаах, үрдүк культуралаах, олоҕу кытта тэҥҥэ сайдан иннилэрин диэки баран иһэллэригэр баҕарабын. Будущее поколение должно быть, конечно же, счастливым. Счастливым, развитым. И я думаю, что они должны быть уже креативными, междисциплинарными, то есть понимать и знать очень многое, быть разносторонними. Ну, будущее поколение это те ребята, которые сегодня у нас уже есть, когда они подрастут, это уже будет поколение осознанное. Это ребята, которые будут знать, как создавать проекты, как в команде работать, они не будут бояться вступать в какие-то новые там связи, допустим, команды, допустим, надо создать новый там фильм и так далее, они легко это смогут сделать, потому что они обладают уже креативным мышлением, они могут создавать что-то интересное и востребованное на рынке. Вот мы поэтому и вкладываемся в развитие детей, чтобы они могли быть успешными в жизни. Ата инники көлүөнэ билигин көрдөххөнө биһигиттэн атыттар. Биһигиттэн мин бэйэм хибиэски хибиэски кэмнэ оҕобун. Оннук диэххэ сөп. Билиҥҥи оҕолор биһигиннээҕэр кэпсэтиилэрэ атын битээ үчүгэй курдук сатабыллара онно манна саҥаҕа үөрэнэллэрэ олох олус түргэн сири маннык айылҕаны уопсайынан көрүүлэрэ киэҥ биһигиннээҕэр өссө кэлэр көлүөнэлэр оннооҕор сүкүүстээх буолуохтара дии саныыбын онно бу бу саха сирин аан дойду да иһинэн маннык өрө таһаараллар буол диэн эрэллээхпин кинилэр бэйэлэрин дойдуларын таптыыр, сөбүлүүр, өйдүүр, билэр. Бу биһиэхэ биһиги аҕаларбыт, эбэлэрбит, эһэлэрбит баччалаах улахан үс сыл икки дэһээти мөлүйүөн квадратный километр сири биэрэн хаалларан бу эн дойдуҥ сайыннар диэн хаалларбыт дойдуларыгар мин дойдум диэн бу дойдуну сайыннарыахтаахпын, бу дойдуга олоруохтаахпын уонна бу дойдубун кэрэ олох аамай киһи олорор баан дойдуга олорор киһи үчүгэй сири оҥоруохтаахпын диэн санаалаах дьон-сэргэ үөскүөхтэрэ диэн олус эрэнэбин. Онтон биһиги бу объекпыт уопсайынан инники көлүөнэ фондата туппут буолан биһиги болҕомтобутун инники көлүөнэбитигэр уурабыт. Ол курдук биһиги бу дьиэ тутуллан тутуллуоҕуттан нам ыччата, нам дьоно-сэргэтэ аны уонча сылынан, сүүрбэччэ сылынан холобура үүнэр көлүөнэбит биһиэнэ толору бу аныгы олоххо ирдэбиллээх сөпкө эппиэттиир кинилэр тугу культурнай сыаннастары сыаналыыр өйдөбүллээх дьон буола улаатыахтара дии саныыбын. Саха ыччата инники көлүөнэтэ кинилэр олоҕу кытта тэтиннэхтик тэҥҥэ хайдыахтаах. Биһиги бастакы эрэ тугу биэрэбит, толчугу биэрэбит, нууччалыы эттэххэ. Бастакы хардыы. Онтон бу хардыыны кини кэҥэтэн, сайдар баҕа санаата бэйэтиттэн тахсар. Инники көлүөнэ отой аһаҕас буолуохтаах. Аан дойду туох баар уларыы бара турарын, наука аһайдыыны барытын билиэхтээх уонна туохтан даҕаны куттаныахтаах. Бу биэриини устан, фонда тутаах үлэһиттэрин кытта алтыһан баран, биир уопсай санааҕа кэллим. Фонда күн аайы ыытар сыралаах үлэтин түмүгэ дойдубутун сайыннарар ыччаты иитэн таһаарыы. Хас биирдии оҕо, ыччат талааннаах, ону Саха сирин алмааһыны кырыылаан, интеллектуальнай, духуобунай, айар-тутар кыахтарын толору арыйалларыгар фонда проектора кыах биэрэллэр. Сайдыылаах инникибит туһугар бары бииргэ айыахха-тутуохха, түмсүүлээх буолуохха.